Pan rwy'n i chwilio am gwrs prifysgol, rwy'n i eisiau ffindo cwrs oedd yn cyfuno gwaith ymarferol gydag astudio syniadau am ffilm a'r cyfryngau. Dwi wedi cael cymaint o gyfleoedd yma, o wneud fy ffilmiau fy hun, i siaradwyr gwadd enwog, i fynd i wyl ffilm Tribeca yn Efrog Newydd, a oedd yn brofiad na i byth anghofio. Pan fyddai'n graddio, bydd da fi portffolio o waith ymarferol a phrofiadau gwaith bydd yn helpu ddod o hyd i swydd yn y diwydiant cyfryngol. Mae'r adran fel teulu mawr, a mae'r bywyd cymdeithasol yn dipyn o hwyl hefyd.